Bon matin tout le monde, j'espère que ça va bien. On se retrouve dans un nouveau vlog aujourd'hui. Mon dieu, excusez, je vais me stabiliser. Dans un nouveau décor, comme vous pouvez voir. En ce moment, je suis dans ma salle de bain de roulotte de camping. Donc aujourd'hui, ça va être sûrement un vlog camping, mais je suis pas trop sûre parce qu'il y a plein de choses, ça se peut qui arrivent. Fait que je vous en dis pas plus, mais vous allez découvrir ça au courant de la vidéo. Donc en ce moment, ce que j'avais envie de faire, il est 10h et quelques, puis là il y a juste moi et mon chum au camping. Fait que j'avais envie de me faire un petit masque, dont lui que j'ai reçu dans ma top box, donc le Glam Glow, comme vous pouvez voir, excusez. Donc c'est la première fois que j'ai essayé, il marche super bien. Parce que dans le fond, c'est un masque, c'est un purifiant. C'est un masque, il est pas à l'argile, fait que j'aime vraiment ça, parce que c'est plus facile à nettoyer. Puis dans le fond, c'est un masque qui devient, il est noir quand tu l'appliques, mais il devient gris en séchant. Puis toutes les parties où tu as des pores ouverts avec beaucoup d'huile, il va devenir noir, puis parce que dans le fond, il va aspirer toute l'huile de ta peau, si je peux expliquer ça dans le fond. Fait que je vais essayer de vous montrer tantôt en le mettant. C'est un peu bizarre, là. Quand je l'ai essayé, j'en revenais juste pas. Fait que là, on essaye ça, puis je vous montre après ça un peu comment il est le camping qu'on est. Bon, j'ai fini le masque. C'était vraiment bizarre. Il y avait des spots qui voulaient pas sécher. Mais dans le fond, comme je vous ai montré, ça a pas mal fait de la pas pire job au niveau de mon nez. Qui est là, qui sont pas mal mes pores. Je l'aime bien. J'aime bien. C'est intense, facile à nettoyer. Ça, je trippe. Puis, dans le fond, je pense que je vais me le procurer. Je sais qu'il est quand même dispendieux. Puis j'ai déjà vu, dans le fond, c'est 80$ pour le gros pot. Mais dans le fond, il se trouve chez Sephora. Puis chez Sephora, ils ont créé un dupe à 24$ ou genre 25$ du produit à 80$. Fait que je vais peut-être comme checker si je pourrais pas. Je vais peut-être plus aller vers le dupe en premier. Ou à moins que je puisse revoir. Voyons, excusez-moi. D'autres échantillons du Glam Glow. C'est ça, il a fait une papier job, ma peau est comme toutes les pores sont resserrées, puis ça sent pas mal la menthe, ce masque-là, donc ça aussi c'est bien. Puis là, je vais aller commencer mon petit déjeuner avec vous. Donc, dans le fond, on a une grosse roulotte avec toute la cuisine, puis la chambre aussi. Bon, fait que c'est ça mon déjeuner d'un matin, un jus d'orange, des bleuets, des fraises qui viennent des champs d'ici. Donc nous on est situé au lac des Pins, camping de Saint-Antoine-de-la-Baie. Puis je me suis fait un pain avec de la confiture de bonne grand-maman, je pense que ça s'appelle de même. Fait que ça va être super bon, puis quand même assez santé, parce que des fois au camping, on mange pas juste de la salade, hein? Fait que ça va être ça. Là, on est revenu au camping, puis on est en train de faire des nachos pour dîner. Il est à peu près 2h. Puis là, il fait 30 degrés aujourd'hui. Fait que je me suis mis en maillot. Puis on risque d'aller à la plage tantôt, je vais vous montrer. Dans le fond, là, le camping ici, il est quand même super grand. Puis la famille à William sont à l'année ici. Donc, vous voyez notre roulotte derrière. Quand même assez grande, là. Puis on est bien installé, on a même le kart, puis là on a comme le gros patio, le cabanon. C'est vraiment une belle place. Fait que je vais vous montrer d'autres images du camping. C'est un beau camping à venir si jamais vous en faites. Puis ben c'est ça, nous on est à l'année, fait que c'est différent. Fait que on va manger les nachos, puis on va aller se baigner. Bon, on vient juste d'aller à la plage, qui dans le fond elle est derrière moi. Puis on vient de faire quelque chose qui s'appelle le Wipeout qui est au camping. Donc c'est comme l'émission Wipeout. Là, tu fais juste faire un circuit sur des ballons gonflables. Puis dans le fond, c'est bien fun. Puis cette année, ils viennent de changer un peu tous les modules. Puis tout ça. Fait que c'est vraiment le fun. C'est juste là. Puis la plage est quand même assez grande. Je vais vous montrer. Fait que dans le fond, il y a comme le gros lac là. Il y a la plage de l'autre bord aussi.
Puis là, en plein milieu, il y a des chaises pour des gens qui voudraient juste être sur une terrasse. Puis après ça, l'autre bord, il y a comme des jeux d'eau. C'est même assez grand comme plage. Puis il y en a une deuxième sur le camping en plus. Fait que ça fait deux plages au complet. Bon, fait que changement de lieu, changement d'heure. Désolée pour ce changement brusque. Dans le fond, il est rendu 10 heures. Ouais, je suis rendue chez moi. Dans le fond, moi puis Will, on est parti vers 9 heures du camping parce que c'est à peu près une demi-heure de route. Puis Will est à peu près à 15 minutes de chez moi. Fait que juste le temps de se rendre ici pour 10 heures. Parce que dans le fond, demain, je travaille à 9 heures du matin à mon emploi. Fait que on est revenu. Puis moi, j'avais mon pitou qui était tout seul. Que dans le fond, je vais vous montrer. Oh, Billy! Mon petit pitou ici. Mon gros bébé de 4 ans. C'est un labernois qui était tout seul. Fait que je suis venue pour m'occuper de lui. J'avais aussi l'hamster et ma soeur qui avait besoin de nourriture, les poissons, mon chat. J'en ai quand même beaucoup d'animaux chez moi. Fait que là, dans le fond, après une grosse journée comme ça de camping, concessionnaire, voyons, on a fait de la plage, du wipeout, on a eu un beau souper de famille aussi, ça a été super le fun. Vraiment une belle journée de congé pour moi, je suis vraiment contente, là, je me suis reposée. C'est ça, sur ce, je crois que ça va être la fin du vlog. Je vais vous dire un gros merci d'avoir écouté. J'espère que vous avez apprécié. Si oui, donnez-moi un petit thumbs up pour m'aider pas m'aider à continuer, mais ça me donne juste beaucoup de plaisir voir que vous avez apprécié puis que ça me donne aussi une idée de quel genre de vidéo faire aussi. Laissez-moi un beau thumbs up, un beau commentaire, puis si jamais t'es nouveau nouvelles sur ma chaîne, abonne-toi. Comme ça, tu vas pouvoir avoir du beau contenu à chaque semaine dans ton petit feed de YouTube. Je suis quand même aussi active sur Instagram puis YouTube, Facebook aussi un peu, si jamais ça vous tente. Sur ce, bye, je vous aime, puis dans une prochaine vidéo. Bye!